an·chingni rimikkanganirang maia, uko mangmang gisik ra·atna nangnikenga. Indiba je Sastroni kattarangko poraiaha, uno pangchake Salmon on·ade ong·jawa. Indiba kan·dikgipa somoiko jakkale an·ching an·chingni goal-ko, je goal-rangko an·chingna donachim, iarangko gisik ra·atna, jedakode an·ching ua kamko chu·sokatna man·gen, iana anga chadengenga. Pilak an·chingni dongimin nisanrangko, Isolni mikkango ku·rachakgiminrangko maikai chu·sokatna man·gen, iako nipilanio Isolni gisik an·ching sakantiko dilchina, Isolo bi·china, an·ching bi·na hai. Ka·sabasranggipa salgio donggipa chingni Apa, ia nambegipa somoirangna chinga nang·ko mitelbea. Ia salara dingtangmancha nang·ni chingna on·gimin mondoli ong·ani a·bachengaoniko gisik ra·atani ong·enga. Bilsi 30-na skang na·a ia biapo nang·ni songnok aro mondoliko jakgitelgipa ong·aha ine parakataha. Unoni chanbae da·alo chinga bilsi 31 gimikko ga·dapenga. O Gitel, bilsi 31-na kingking nang·ni dilbaanirangna chinga aiao inmana. Chingchi jerangko chu·sokatna na·a donsoachim, ia gimikko chinga chu·sokatna man·jagenchimoba, jerangko chinga dakpana man·aha, iarangna chinga nang·ko mitela. Aro uandake mikkangchi chingni chu·sokatna nangenggipa, dakna nanggni kamrangko chinga maikai chu·sokatna man·gen. Gitel nang·ni gisik ia somoio chingna mesoke on·china, aro chingko dilchina, pilakkon nang·ni dilani dakchakani patianirangko man·na, tanggipa jokatgipa Gitel Jisuni bimungo bi·a. Amen. Agangimin gita, an·chingni mondoliko on·aniara, mondoliara skanggipa Isolni donganiko ia a·gilsako manina. Iana Isolara mondoliko on·aha. Aro uko Isolko ia a·gilsako aganprakchina. Isolni donganiko sakgipinrangna aganprakchina, sakki on·china. Isolara mondoliko songaha. Aro mondoliara Isolni gimin ia a·gilsako dakmesogipa ong·china mondoliko Isolara on·aha. Iarang indake an·ching kan·dike niatna man·gen. Mondolini gimin bang·a miksonganirangko an·ching niatgenchimode bang·en man·gen. Indiba da·alo an·chingara mondolini gimin skina ong·jaenga. Mondolini gimin sermon on·na ong·jaenga. Indiba an·ching ia galo gada mondoliko on·aoni je nisanrang an·chingo dongachim, iarangko kan·dike gisik ra·pilanikosa dakna nangnikenga. An·chingni nisanrangara iarang ong·enga, da·alo an·chingni rimikkanna nangenggiparang, iarangko maikai an·ching chu·sokatna man·gen. Mondoliogipa bipikrangko bilsi 15-ni gisepo jakgitelgipa mondoli ong·atna rimikkangen. Da·alo bilsi 15-ni gisepo, ingipa iara an·chingni Jubilee-ko maniaoni an·chingni dongipa goal-rang ong·achim. Bilsi 15-ni gisepode an·ching iarangko chu·sokatna, 2013-oni da·alo 2018-ona chanbaode bilsi 15 gapaha. Mene mikkang bilsi ripate an·chingara gital plan-ko daktaina nangengaha ine nikatgen. Unigimin iarang an·chingni goal, bilsi 15-ni gisepo jakgitelgipa mondoliko songe on·na an·chingara iarangko chanchiaha. Da·alo an·chingde iarangko chu·gimik chu·sokatnade man·kujaenga ine an·ching nikatna man·gen. Unigimin iarangko gisik ra·angchina, an·chingni nisanrangko gisik ra·angchina, gisik ra·atanikosa on·na nangnikenga. Aro ge·sa mangmangko an·chingara dal·gipa krimaona sokatangna man·enga, final decision-de ong·kujaenga. Uni ja·mano da·alo an·chingni miksongani inode ge·gittamko miksongengachim, indiba inode ge·gittam inode ja·namja. Bilsi 15-ni gisepo an·chingna jakgitelgipa mondoliko ong·atna bipikrangoniko, ine sanina mangmangde donaia. Ge·gittam indiba an·chingni agangrikanirangode, komebeoba ge·gittamrangko ong·atna ingipa donga, indiba ia an·chingni plan mangmangode, goal setting-ode, ge·gittam inede dongja. An·chingni anga joljol poraiatnako, mondoliogipa bipikrangko bilsi 15-ni gisepo jakgitelgipa mondoli ong·atna rimikkangen, ingipa donga. Iako bilsi donsoenga, 2026-ona donsoenga donsoade. 2026-ona inde plan dongangkugen. Ia, mane, indiba action plan-o dake dongenga. Prayer group-rangko done, mondolini re·mikkanganina Isolo bi·aniko dakjringgen. Gnigipa action plan-ara, bepek antion dilgiparangko ong·katatna mondolini gita skie on·na kam ka·gen. Gittamgipara, mondoliko songna nangani daini gimin ba responsibility-ni gimin skie on·gen. Ia skie on·aniko bepekni manderangna mongsongbate ong·gen. Iarangko an·ching dakaha, dakade. Bepekrangona re·ange mondoliko songna nangani gimin, responsibility-ni gimin, daini gimin skie on·aha. Onggilangrena, Muduparana, Banangrena. Jerangan mondoliko songna kraa, member-rang bang·a, capacity donga dakgiparangna ia daini giminde skiede on·manaha. Unoni da·alo an·chingara dake re·mikkanganio ta·rakbate an·chingni chu·sokaniona sokangna senggipa Gonggilangreko nikenga. Aro Mudupara ba uan re·angengaha. Indiba Banangre ia gadangona sokdokkujaenga ine da·alo an·chingara gisik ra·atna nangenga. Mane ia an·chingni goal ong·a. Mondolina dai aro nisanko dongimin ong·a. Da·alo aro gisik ra·atengon, mondoliko songaniko gisik ra·atengon, mairangko chu·sokatenga, mairangko chu·sokatna nangengkua, iako gisik ra·atani ong·a. Gisik ra·aninon, mondoli songa ong·ako gisik ra·ani ong·ja, indiba an·chingna on·gimin daiko gisik ra·palani ong·enga. Nima sakantian iako gisik ra·palchina, an·chingni goal setting-ko anga gisik ra·atenga. Minggipin an·chingni goal-rangara relief fund-ko jakkalani, ianoba an·chingara ia dake donaha. Relief fund-ko jakkalani, relief fund-ko cholgrigiparangna jakkalgen, uko mondolini gipin nanganirangna jakkaljawa. Action plan-ko dake donenga, tangka man·ani kri bilsio songsaoniko kangal batsranggiparangoniko seoke dakchakaniko on·gen. Batanggimin bilsirango an·ching iana ka·aha, ka·ade, indiba ia bepek antiona sokkujaenga. Kangal batsranggiparangna Christmas gift dakenba uamangna an·chingara kimbolko sualaha. Baditaba songrangnade sokaha, indiba ia bilsi, ia bilsi an·ching dakja, agre program type ong·ani gimin iako donchenga, una skanggipa an·ching kiman gittimo dakaha iako, aro nagri Doramara, Banangre, Maljangre, iarangna on·manaha. Adita bepekrang da·alo chu·sokkugijagipa dongengkua. Iarangko an·ching daken kam ka·angkuna nangenga. Gittamgipa an·chingni plan-ara Gratuity aro Pension Fund-na tangka chibonganirangko 2011 dipet member sakprakoniko rupees 200-ko ka·e budget-ko chamatchina ine iano dona. Iarangko an·ching budget-ko dakangenga, iakode nangjawa. Jerang aro an·chingni dakna nangpenggiparang plan-rangko gisik ra·atna. Mondolini Silver Jubilee-oni dipet, gipin jatrangna jokatani nama kattako gipatna kam ka·gen. Action plan dake ong·enga. Mondolio, mondoli gimik jao changsa, okimo chake mission-na bi·aniko dakgen. Aro ua salo songgijagipa merongko gipin jatrangna agan prakanina jakkalgen. Gipin jatrangna, mongsongbate, gipin jatrangna an·ching nama kattako sokatna kam ka·anini gimin ian dakgipa gnang. Da·alo iarangba adita an·chingo chu·sokengaha ine niken. Foreign mission-koba an·ching ong·katatna man·aha. Sengretko an·chingara foreign mission-na tarie man·aha. Aro Sikkimo ong·enga, una an·ching on·enga, unigimin ia an·chingni mission-ni kamrang dake bilakbatna man·gen. Ia an·chingni goal-rangko gisik ra·angchina. Unbaksana ia an·chingni area jolo kam ka·enggiparangna, Samilko an·ching an·chingni dingtangmancha tarienga. Una mija an·ching jerangko tik ka·aha, iarangko sakantian gisik ra·taitaichina. Unbaksa coach-rangna je kamrangko ka·enga, ian an·chingni ia plan-o napa. Unigimin ia kamrangko an·ching maikai chu·sokatna man·gen, da·alo an·chingara iarangko gisik ra·taina ine gisik ra·ataniko on·enga. Iarang an·chingni nisanrang ba goal setting-rang ong·a. Uarangko chu·sokatna da·alo an·chingni gisik ra·an baksa Isolni kattachiko niatpilani ong·gen. Jerangko da·alo an·chingara poraiaha, Isolni kattaoniko, Isolni kattaoniko an·chingni poraigiminara, 1-gipa Korintirangna odhai 3 pod 11-ko poraiaha. Iana pod 10-oni an·ching niatgenchimode iano nikgen. Isolni angna on·gimin ka·saa gita, anga uigipa rikgipa pamonggipa ku·chake donaniko on·aha. Aro sakgipin uni kosako rika. Aro sakantide gisik rakchina, ua uni kosako mai dake rika. Da·alo ian an·chingni gisik ra·ani ong·gen. Pod 11-ode aganskajok, da·si poraiatgimin, maina donggiminna agre, gipin pangchake donaniko pilakba dona man·ja. An·chingna ia daiko Isol sakantinan on·aha. Unigimin da·alo an·chingna on·gimin daiko an·chingara badita dake gisik ra·enga aro chu·sokatenga. Iana gisik ra·pilani ong·a. Iarang an·chingara dakjaenga ong·ode, iara kam ka·jaenga ong·ode, dal·gipa an·ching iako gisik ra·ataie, iarang chingni ku·rachakgimin donga, iarang chingni dakna nangenggipa donga, ine gisik ra·ataie, an·chingara iana re·mikkangna, ine angni ku·mongrimaniko on·gen. Unigimin da·alo, an·chingni gisik ra·anirang ong·ode, songaniko gisik ra·ania, iarang ong·gen. Aro iarangko chu·sokatna, da·alo an·chingara an·tangtangko chu·gimikko dake on·kangan baksa gam, tangka paisa, aro bil ja gimikko on·kangan baksa Isolni dilaniko pangnan an·chingara am·na nanggen. Aro iakon pangnan an·chingara iana Isolo bi·ronggipa ong·na ine ku·mongrimaniko on·na nangnikenga. Unigiminsa bi·anigimin Watata Paulni aganjringgipa kattako anga pangnan iako gisik ra·atronga. Ia kattarangko bang·aon Paul uni chiti kingangtion janapaha ine an·ching nikgen. Ephesusoba donga, Philippioba donga, aro pilakon donga, aro Kolosirangoba donga, iarang pilakon nikgen. Angni giminba bi·bo ingipa kattako Watata Paulara pangnan janapaha. Ephesus odhai 6 pod 29-ba iano janapa, aro Kolosirangna odhai 4 pod 2-oni janapa, uarang gita Philippioba donggen, iarangoba nagen Paulara bang·en janapa, Tesalonikarangoba janapa, chingni gimin bi·bo, ine pangnan janapa. Uni giminsa iako gisik ra·atenga, Kolosirangna odhai 4 pod 2 janapgipa, bi·ao jakkalgija dongbo, aro uno mitela gnang mikrapbo, aro uno chingnaba bi·bo. Animana, Isolba, Watata Paulara mol·molaniko on·enga. Apsan dake, da·alo an·chingni mondoliko rikanio, pangnan an·chingara bi·ao jakkalgija dongna, aro pamongrangna pangnan bi·na gualpanabe. Angni mol·molanide. Pamongrangna pangnan na·simangni bi·anio gualpanabe. Jedakode ia an·chingni mondoli silrurgipa ong·na man·gen. Pamongrang mistake ka·ode, mondoli gimikan mistake ong·a. Unigimin pamongrang maikai vision gnange mondoliko re·dilna man·gen. Niksenge re·dilna man·gen. Unigimin pamongrangna pangnan bi·pachina aro an·chingni goal-rangko maikai chu·sokatna man·gen. Na·simang sakantini bi·aniko iano anga mol·molaniko on·enga. Pangnan ia an·chingni goal-ko, goal setting-ko chu·sokatna, aro nisanko chu·sokatna, Isol an·ching montrilchina, ia salo ba·changsatai, indake gisik ra·ataniko on·a, an·ching sakantina bilakpataaniko Isol on·china, ine kan·dike gisik ra·ataniko on·a, Isol sakantina bang·bea patianirangko on·china.